Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Ibu penguji ujian kinerja PPG guru tertentu tahap 1 tahun 2025. Perkenalkan, saya Apip Hafid Rasidi, mahasiswa PPG guru tertentu tahap 1 tahun 2025 dengan NIM 20242112971 LPTK Universitas Kuningan, program studi Bahasa Inggris. Hari ini saya akan melaksanakan dan mengambil video uji kinerja praktek mengajar di SMP Islam Qurani Al-Baja Kuningan. Ini identitas saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, student. Good morning, sir. How are you today? Okay. And before we study English, let's pray together. Who lead this study, this pray with leader in this class? Which leader in this class? Yanwar. Okay, Yanwar, you can lead to pray together. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okay, before I continue my teaching, sebelum Ustaz melanjutkan pembelajaran, Ustaz akan mengecek kehadiran terlebih dahulu, ya. Siapa yang hadir? If you stay here, ada di sini say present. Andrian Farezi, Aisyah Mumtaz, Azka Faran Ulinuha, Danis Mawalasteri, Ifrizi Faisha Arsad, Jamal. You can stand up, ya. Kita akan mendengarkan dan kita akan menyanyikan salah satu lagu wajib nasional Indonesia Raya kepada semua santri siswa. You can stand up dan sing together. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah ku berdiri dan... Oke, siap untuk belajar? Are you ready? Oke, you must ready study English in this class, ya. Don't be lazy. You must be spirit to study to get your goal, ya. Jadi harus semangat untuk mencapai cita-cita untuk mendapatkan the best score, nilai yang bagus. Oke, ya. Lalu, baik, ya. Kita Ustaz akan memberikan suatu speaking, tepuk 1, tepuk 2, tepuk 3, tepuk 4, tepuk 5, sampai tepuk fokus, ya. Baik. Tepuk 1. Yes. Oke, ya. Seperti itu. Tepuk 1. Yes. Tepuk 2. Oke. Tepuk 3. Nah, tepuk 4. Konsentrasi. Tepuk 5. Siap belajar. Tepuk fokus. Melihat, mendengar, mengingat, fokus. Oke, sekali lagi biar fokus, ya. Siap belajar. Ya, Ustaz akan belajar suatu materi tentang descriptive text. Tentang apa? Descriptive text. Supaya apa? Ketika antum menguasai descriptive text, maka antum akan bisa menggambarkan sesuatu. Akan bisa menggambarkan sesuatu. Jadi supaya antum ketika keluar dari sini, antum bisa paham apa yang akan antum gambarkan. Ya, baik, seperti itu. Nah, kemarin kita belajar apa? Minggu kemarin naratif teks. Naratif teks tentang apa? Tentang
Cerita apa? Fiksi. Cerita si Malin Kundang. Cerita apa lagi? Buaya dan kancil. The crocodile and the kancil. What is the meaning of kancil? Dan kita di sini, Ustadz, deskriptif teksnya adalah akan mengajar kepada antum tentang mendeskripsikan suatu makanan, ya. Makanan apa? Makanan khas, traditional food, ya. The traditional food from our country. Dari makanan tradisional dari negara kita Indonesia, ya. Di daerah ini, what is the city today? Kuningan biasanya makanannya banyak sekali jenis makanan, tidak hanya di Kuningan, tempat lain juga banyak, ya. Oleh karena itu, saya akan mengajak antum semua untuk belajar tentang makanan khas, ya. Dari mana? Where are you from? Brebes. Brebes, there is traditional food, right? What is traditional food? Biasanya makanan apa aja? Salty egg, ya. Jadi egg itu apa? Salty egg, telur asin from Brebes. Jadi if you want to buy the salty egg from his home, ya, banyak di rumahnya jualan. Baik, ya. Di sini Ustaz akan teruskan descriptive text. Descriptive text itu apa? Descriptive text itu, oke? Descriptive text is a text that describes a particular object in a detail, ya. Apa? Bareng-bareng together. Descriptive text is a text that describes a particular object in detail. In detail, ya. Dalam bahasa Indonesia apa? Descriptive text itu teks atau teks yang deskripsi lah. Sebuah teks yang mendeskripsikan objek tertentu secara rinci. For example, ya, I have a friend. His friend is very big, and he is rich, and his head is long. Jadi mendeskripsikan orang tangannya panjang. Ini kita akan belajar tentang makanan. Menggambarkan bisa bentuknya, ukurannya, warnanya, bentuk bau dan lain sebagainya. For example, ya, sebagainya, ya. Oke, baik. Purpose, ya. Purpose maksudnya apa? The purpose of the descriptive text is to describe an object in detail. Tujuannya apa? Mendeskripsikan atau menggambarkan suatu objek secara detail. What is the objek itu bisa berupa apa? People. You can describe your parents. I have parents. My father is. Lalu struktur daripada descriptive text itu seperti apa? Ada dua. Number one is identification. Identification itu berisi pengenalan objek yang akan dideskripsikan. Contohnya objek itu apa? Dari mana objek itu berasal? Ya. Contohnya kita sebelum mau mendeskripsikan, kita itu harus ada benda yang akan dideskripsikannya. For example, ya, example-nya Indonesian satay. Ya, sate, ya. In Indonesia kita biasanya bilang apa? Usually sate. But the writing in English tulisannya satay, not sotoy, not. What sotoy? Soto, what the language sotoy from the language for? Dari mana tuh bahasa sotoy itu? Indonesia Indramayu. No, ya. Sate, Indonesian sate. Sate Indonesia. There is 3 sate Indonesia. Number 1 is sate ayam. Number 2 sate sapi kambing. Number 3 sate sapi. Ya. Number 1 here in this today we are going to describe about the kind of the satay. What is that? The chicken satay. Chicken ayam, sate ayam. Chicken satay is a typical Indonesian food. Okay, together it chicken satay. Chicken. Okay. If I say botak, you touch your head. If I say batik, you touch your clothes. If I say batuk, you touch your mouth, ya, mouth. Okay, for example, batik. Fokus. Batik. Ya. Di sini group 1, where's group 1? Here there is a picture.
Group 1. Okay. You together with your friend, ya. Group 2. Group 3. Group 4. Work in group, write the texture and taste of the following traditional fruit from some regions of our country below. And describe them completely. Ya. Perintahnya, in your group itu ada apa? Ada apa itu? Ya. Ada makanan tradisional, ya. Read from traditional fruit from some region of our country. Dari daerah mana? Itu dari daerah mana, ya? Lalu di sini di bawahnya itu here, in the below here, nih, here below, ya. Di sini ada the food's name. Namanya apa ini? Namanya apa? Teksturnya, bentuknya seperti apa? Like what? Like what, ya? Ini the taste. What is the taste? Rasanya. Can you ever maybe ya about ever this food? And then region, daerah mana? Ini dari mana ini? This from Kuningan. You see, I will give you time 10 minutes, ya. 10 minutes to write the description, ya. Oke, 10 minutes. Ya. Oke, siap, ngumpul. Together, ininya kumpulin, ininya nih. Gerak, ini gerak. Ininya gerak. Oke, di sini. Oke. Diskusi ini makanan apa? Ya, makanan apa? Ya. Ini. Ininya. What is the name? Garang asam. What is the name? Coto Makassar from? Makassar, not from Jawa. Not Makassar, Jawa, or Sumatera, or Kalimantan. Okay, good. Yo, what the name here? What the name food? Satellite from? Bali. You know Bali? Kerjain ini. Ini good or not? Ini teksturnya apa? Crispy. Okay, good. Crispy, good. Teksturnya delicious as the aroma of spices. What spices? Spices pedas. Okay, good. Okay, itu dia. You must use the right presentnya, yes. Tensesnya perhatikan, ya. Don't be wrong. What is this? Satellite tastes delicious, salty and spicy. Okay, good. Don't forget, ya. Your writing you must be right. Ya, tensesnya perhatikan. Using tense apa? Simple present. Using present tense. Don't using past tense, but present tense. Using present tense, ya. Okay, good. This is melty, taste salty Makassar, right? Coto. I know soto, ya. Coto, right? Coto in English, but in Indonesia bahasanya we can say soto. Central. Central. Coto. Soto, but the right soto. Okay, good. Spices, ya, good. And then legendary food. Okay, good. Okay, masya Allah. Ya, you must describe in English, and then in behindnya you must use in bahasa. Ya, this is-nya you must translate in descriptive testnya in bahasa, alright? Ya, maybe change the writing, change the writer-nya. You must change the writer. Ganti orang. Sekarang stop dulu, semuanya stop. Hentikan yang antum lakukan semuanya, hentikan semuanya. Ya. Silakan ambil posisi duduk yang nyaman. Posisi duduk yang nyaman. Hentikan aktivitasnya, nanti lagi nulisnya. Hentikan aktivitasnya, ya. Rilekskan tubuh Anda, rilekskan tubuh antum semua. Rilekskan, tenangin, ya. Tenangin. Otot-ototnya, wajahnya jangan dikakuin, tenang. Ini nggak akan terjun payung, nggak ya? Oke, bahu kiri kanan tenangin. Pergelangan tangan dan kirinya luruskan dengan paha, luruskan di atas meja juga bisa. Barangkali lebih tenang. Ayo, take a deep breath.
ambil napas, pejamkan matanya. Pejamkan matanya, sadari napas masuk, ambil napas. Keluarkan. Pelan-pelan nikmatin napas keluarnya, nikmatin hidup antum nih, tenang ya. Buang dari mulut, terima dari hidung, buang dari mulut, jangan dibuangnya pakai hidung, ya. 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 Sekarang sambil bernapas secara sadar amati pikiran, fokus ke pikirannya. Tetap pejamkan matanya. Perasaan yang antum rasakan itu apa? Ya. Yang antum rasakan apa? Yang kalian rasakan apa? Ya. Apa yang sebenarnya terjadi saat ini sebagai siswa? Ingat, tetap menyadari napasnya, tetap napas, tetap keluarkan, ya. Amati lagi hidup kalian mau jadi apa? Di dalam pikirannya, saya cita-cita mau jadi apa? Sok, dalam pikiran kamu, dalam pikiran kalian, saya mau jadi ini, saya mau jadi ini. Ya Allah, kabulkanlah saya mau jadi ini, ya. Dengan belajar saya mau jadi ini, ya. Seperti itu. Tanyakan pada diri kalian, sudahkah kalian berbuat baik pada diri sendiri? Pada teman? Ya. Jika all, oke all. Nih, ayo bring. Ayo come here. Bring ayo come here. Oke, you from kelompok what? You from kelompok group what? Group 2. Okay. You want what will you describe? What? Garang. Okay, awesome. You can read from the name, lalu the food's name, and the texture, and the taste, and the region, and you can describe it. Yeah. The food's name, one person. Describe English, one person, and then the thirdnya in translate-nya in bahasa Indonesia-nya. Oke. Ayo baca bareng-bareng, together, berkumpul, together. Oke, mulai, begin. Oke, garang. Oke, look your friend. Lihat teman-temannya. Baca, read the food's name. The text, what? Delicious. And the taste? Region? Central Java. Oke, descriptive text. Slow ya, slow. Descriptive textnya? And then? Oke, in bahasa? Okay, good. Give applause. Give applause like this. Okay, good. Okay, good. Next group. Who's ready? Who ready? You group. What group? Group 2. Okay, come forward. You come forward. You raise your hand. You raise your hand. You. Ayo. Group 2. Tadi sebelum dia tampil, bagaimana penampilannya menurut antum? Good. His performance is good. Okay, good ya. And then you, what is his performance? Good. And good also. Okay, good. Nih, you don't cari aman ya. Practice. Okay, good. Okay, sekarang please pay attention to your friend and then you don't forget to give your comment. Okay, group 2. Okay, good. Wait. Any question to this group? What is your opinion about his performance? I think okay, good. I think it's good. And then you?
Nice. Alright. Yeah. And you? Very. What about his performance? More good than you. Okay. Okay, please sit down. Ya, sit down. Oke, who's next group? Bermain lah. Oke, go. Bermain ya. Oke, Ustadz akan memberikan ini tugas individu. You must do by yourself. Don't walk together. Don't cheat the result from your friend. The answer, ya. You must do by yourself. Okay, who's leader here? Okay, do it. Yeah, I give you time 5 minutes. You must write with the good writing. Yeah, not bad writing. Don't forget, you must write the name first and the class. What the class use? Yeah, 37. You using class 7. Yes, sir. Ini okay. Ini titik dot the blank. You must write the blank word. What call it? Easy call be. What is this? Banana. Oh, mashallah, banana. Yes, easy. Nice start. Okay, good. 5 minutes. 5 minutes. Writing slowly, yeah. Don't fast. If you write, don't fast. Change with your friend. Yeah. Your friend do number 1. What is number 1? Azka. What is number 1? Cheese. Okay, Ilmi. Number 2. What is number 2? Milk. If it's correct, give the list. Checklist. Yeah. Number 3. Yeah. Number 3, Gibran. What is the name of number 3? Eggs. Egg. Telur. Eggs with S. What is the plural? Berarti jam. Banyak berarti ininya. Number 4, Dani. What is the name of number 4? Chicken. Okay, Rasha. Number 5, banana. Number 6, meat. What meat? Daging. Number 7, Amami? Guava. Ya, jam buat jambu itu? Number guava. Itu nama ini number 8. You Brizi. Grapes. Okay, number 9. All B. Number 9. 9. What? 1. 9. Wait, 1. 9. Yes? Is it 9? Is it not 9? Ini 9, 7. Ini 9. What is 9? Number 9? Broccoli. Your boarding. I know that this class, you always speak in English. Yeah? Especially during 2 months with the teacher, Mr. Abad and Mr. Arif. You are very smart, diligent, speak English. And then after Mr. Arif and Mr. Abad are not here again, please keep your English. Yeah, you can get many scholarship for if you can speak English. Yeah, okay, good. Okay, good result. Okay, the last, yang tadi, the last. Are you ready? Okay. 1 far too close. 1. Hey. 1 still 1 you. If you make mistake, you must sing. Okay. 1, 3. Okay, good. Okay, good. Again. One more time. 1, 2, 1, 2, 3. Oke. Nazwan, you catch ya. Oke, giliran. Yang kencang. Oke. 1, giliran. It is over there. 1, 2 hand. This is 1 hand. Okay. 1. Okay. 1, 2, 1, 2, 1, 3.
Oke. Jadi kita sudah belajar tentang materi apa hari ini? Ya, belajar tentang apa? Belajar apa? Descriptive text. Apa itu descriptive text? Artinya apa? Bahasa Indonesianya ini bahasa deskripsikan something. Fungsinya apa? The purpose-nya apa? What the purpose of the deskripsinya apa? Oke. Sekarang Ustaz tadi barusan we have already described what? What we have described. Kita deskripsikan apa tadi barusan? Food. What the food? And understand about this material. Descriptive text. Ya. Pelajar manfaatnya apa? Manfaatnya sangat besar sekali ini materi descriptive text. Jadi kalau if you asked by someone, jadi ditanya oleh seseorang, apa sih fungsi pulpen? Oh, ini fungsinya ya untuk menulis. Fungsi buku untuk dibaca. Ya, fungsi tangan untuk makan, menggunakan buat kebaikan. Jadi ada manfaatnya deskriptif. Descriptive text itu ada manfaatnya. Berarti you must know about descriptive text ya. Ya. Gimana pelajarannya? Menyenangkan? Ya, menyenangkan? Atau grogi maybe you? Ya don't lah. If study every lesson, inshallah you must happy. Nah, don't be sad. Ya, spirit. Oke, good. Insyaallah. Jadi, insyaallah ya. Ini dengan belajar seperti ini, kita mendeskripsikan berbagai macam many food from traditional food in our country. We must know about budaya apa aja Indonesia. Kita harus tahu tidak hanya makanan in our region saja. Kita tidak hanya tahu makanan yang ada di kabupaten. Kita harus tahu juga tempat lain. Ya, di tempat lain ada wisata kan? Di Kuningan many. Di Cirebon? What Cirebon? Yuk Cirebon. What? Mall. What? Sunan Gunung Jati. Oke, yuk. And then kita jadi sesama daerah harus bisa toleransi. Antum tidak ke tempat tersebut ada makanan yang khas berbeda-beda di setiap orang. Jadi insya Allah manfaatnya banyak sekali. Kita belajar tentang berbagai macam makanan dari luar the kota kita. Buat material ya di konteks nanti. Last week we study about narrative text. Now we studied about descriptive text, and the next, inshallah, we are going to study about recontext. Oke, jadi alhamdulillah hari ini kita tentang recontext, gambarannya tentang menceritakan your experience, ya, gambaran umumnya menceritakan tentang experience, pengalaman antum. When you holiday in your home, when you sleeping in your dormitory, your boarding, your room, ya, you must write the experience, tulis pengalamannya. Minimum one, nanti kita akan bicara gunaannya apa, definitionnya apa, purpose-nya apa, dan lain sebagainya. Oke? Alhamdulillah, ya, we have already studied about this material. I am very sorry if I make a mistake. Thanks for attention. But before we close, let's pray together. Inshallah Pipin, who is the leader, tutup sebelum kita take a rest, ya. Yanwar. Before take a rest. Alhamdulillahirabbil alamin. Okay, thank you very much. See you later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay.